This is our oh, this is race 76 under 16 girls W6 250 meters heat 9 of 9. Kei te ara tuarua, Gisborne Girls High School, kei te ara tuatoru, Te Kura Kaupapa Māori o Te Rito, kei te ara tuawhā, Taupō-nui-a-Tia College, kei te ara tuarima, Tauhara College, kei te ara tuaono, Onewhero Area School, kei te, ora, oh, kei te ara tuawhitu, Waiuku College, kei te ara tuawaru, Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu, kei te ara tuaiwa, Te Wharekura o Rākaumangamanga, kei te ara tuangahuru, Ngā Taiātea Wharekura, me Te Ara Tua Ngahuru mā Tahi Tai Wānanga. White flag! We have two start lines, our false start line, which is the first lane of line of buoys, And then uh, the line of flags is the start line, which um, they come up to on the red flag. Come up to, but not over. Go e whakawhiti. Beautiful start. Green flag e te whānau. Kāore he haki pango i tū i tēnei reihi. Beautiful to see. Beautiful in lane number two, Gisborne Girls High School. Chicka Booms te ingoa o tō rātou kapa. Tino auaha uh, te whakaingoa. Tangata whakaingoa i te kapa. Tai Wānanga possibly in lane 11 as well. Uh, me Te Ara Tuaono, Te Kura Iwi o Whakatupuranga 2000. Kura Kaupapa Māori o Te Koutu tērā. Lane 11, 6 and 2, pakanga ana mō te tūranga, tētahi tūranga i te whiringa whāiti. Ooh, taku mōhio ko te Tai Wānanga pea. Can see all six of them paddling. Puku mahi ana te kaiurungi. Te Kuraiwi o Whakatupuranga 2000. Oh. Ko te ara tua ngahuru mā tahi pea Tai Wānanga, Gisborne Girls High School me Onewhero Area School mō taku hē i te ara tuaono. Uh, Tai Wānanga, Tai Ariki ka tuatahi mai. Pau te hau. Koinei tētahi tino painga o te whakataetae nei, te kite i ngā menemene, kite i te harikoa. It's not just a free week off school. It's a week to race with your friends. Whakanui tō tātou ahurea. Ooh, ara tuaono pea i tuatahi, tuarua. Onewhero kātahi ko Gisborne Girls i tuatoru. I'm Addison and I go to Sacred Heart College Napier. I'm Riley and I'm also go to Sacred Heart College Napier. Oh, kei te ngau ngā pūkahukahu te āhua nei. Tino frehe ngā hoe. Whakanui ka tika. Anei ngā whakaputanga mō te reihi 76. Tuatahi mai Taiwānanga Taiariki, tuarua Onewhero, tuatoru Gisborne Girls Chickaboons.